Фу йоах цар цу наха, мишта хила беза цигара никъ дӀахо дӀахьош ба? Эггара хьалха Веза хинна волча Дала вайга яхаш дар: барт хила йоах, бусалба хила йоах, вӀаший лерхӀаме хила йоах. Из вайга, дий хьона, Даьла Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, из вайга, дий хьона, дика мел болаш болча наха йоах. Тахан эггара хьалха вай дӀадолалуча хана Дала яхачун тӀера волавала безам ба са. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, йоах Дала Къуръан чу. Шоай кулгаш, шоай дегӀамаш хӀалакдерга чу ма кхувсалаш, йоах. Чу ма кхувсалаш маӀан, кулгашца цхьа дукхагӀа дола хӀама хьаденна да, зуламаш ма де яха маӀан да цун. Хьай дегӀа зулам, хьай дегӀа зе де долча меттиге ма кхувда яхар да из, ма аха яхар да из, ма леладе яхар да из. Тахан, дий хьона, саго хӀанз вай ладийгӀар, къамаьл ладийгӀар вай. Цхьа чӀир аьнна оал вай цунах. Цхьан саго, масала, йоах вай из нагахь, цхьа бакъ хилча йоах вай, цхьан саго цхьа дош аьнна новкъарле яьй, со из новкъарле, дий хьона, цӀаерзе воал. ТӀаккха масса долаш долча хӀаман АллахӀа доазув оттадаьд. Хьо доазонал тӀехьаваьнначул тӀехьагӀа хье къинал вода хьо. ТӀаккха саг ве бокъо дален латташ ший наькъаш да. Дала бокъо еннача наькъа тӀехьа воацаш Ӏа саг венача тӀехьа хьо саг маьрша саг хьарча. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, волаш тахан цхьа къамаьл тӀаденачул тӀехьагӀа, хьанехк даьр, манехк даьр, ши саг, дий хьона, вӀашагӀлатта, дий хьона, хьанехк, хьанехк вийна ма аьнна, Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «القاتل والمقتول في النار», йоах. Саг дӀавийнар, цо вийнар шаккхе, дий хьона, жожагӀате воаш, йоах. ТӀаккха цхьан саго аьннад, цхьаболча Ӏаламнаха, дий хьона, Абу Бакр Сиддикъ вар из аьннад, Даьла раьза хилва цунна: «Я РасулаллахӀ, из, дий хьона, саг дӀавийна саг-м саг вийна аьнна вода, е веннар хӀана вода?» аьнна аьнначул тӀехьагӀа, ший аьттув баьнна баларе, тураца духьал эттав из аьннад, ший бусалба вешийна из юхаве аьнна. ХӀаьта из шаккхе вӀаши тураца эттача хана дар да. А ер хӀанз укх сахьаташка, дий хьона, цхьаккха хьона зулам де лаьрхӀа а воацаш, наха хьога зулам ца дайта аьнна дӀа а этта, Ӏаьдало оттадаь долча низам лораде аьнна латташ волаш волча сага зулам де хьо дӀатӀавахача, тӀаккха из шиъ тхьовра вийцар шиъ цхьатарра хилац. Зулам де вахар зулам де ваха хул, а е латташ вар маьрша саг хул цу хана. ТӀаккха вай массараш а, дий хьона, хетаргахьа, оцу диъ махьал ца деш саг вийта аьнна хет сона. ДиълагӀа долаш долча махьал тӀа китабу саил аьнна, хьона зулам де аьнна, хьона тӀехьа тӀавоагӀаш волаш вола саг, цунна фу де деза аьнна дувцаш долча китаба чу эггара хьалха Ӏодолалуча меттиге белгалдаьккха латт. Хьона зулам де аьнна, хьона тӀехьа тӀавоагӀаш волаш вола саг, нагахьа санна меттаца, кулгаца из юхатоха аьттув бале, дий хьона, юхатоха из, йоах. Хьаставале цунна. Нагахьа санна цу шин тайпара хьа из аьттув бийце, вада цунах, йоах. Вадача нагахьа санна хьона кӀалхарвала моттиг еце, хье цунга ца вийта, Ӏа из вийначул тӀехьагӀа хьадар ва из, йоах. Пхьа бац хьона тӀехьа, къа дац хьона тӀехьа, чӀир яц хьона тӀехьа. Зехьа вена ва из, йоах. ТӀаккха саг вала мича эттав? Цхьа тайпара цхьа Ӏаьла низам балха а воагӀаш, дий хьона, ший болх бе дӀаэтта саг ма вий из. Цунна, дий хьона, из цӀагӀа ламаз даь вена вий хац. Из, дий хьона, тахан, дий хьона, малагӀча хьала тӀа ва а хац, цун дезал бий хац, кхыдар хац. А тахан цу мо долаш долча хӀаман, дий хьона, хьайна дагадохарца, хьайна дагадохарца хьай хьукам чакхдаккха аьнна хьо вахачул тӀехьагӀа хьо гӀалат вале, валар хул хьона, жожагӀате хул хьона. ТӀаккха, بسم الله الرحمن الرحيم. ومن قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Шийна ла а луш, ве ла а луш, иман дилла саг вийна волаш вола саг, йоах Дала. Цун бекхам, дий хьона, жожагӀате ба, йоах, خالدا فيها, йоах, даиман хургва из цу чу, йоах. وغضب الله عليه, Даьла эгӀазвода цунна, йоах. ولعنه, Дала ший къахетамах гаьна воаккх из, йоах. وأعد له عذابا عظيما, чӀоагӀа долаш дола Ӏазап Дала чӀоагӀо ю цунна, йоах. Доккха хӀама ма дий из. ТӀаккха хьажал, тахан, дий хьона, саго тахан шеца хӀама де лаьрхӀачул тӀехьагӀа, шийна дика дийша Ӏалам саг веце, тхьовра вай долалуча хана укх чу ма аллара, дий хьона, укх чу, дий хьона, масса йолаш йолча оагӀонна хьабола дийша нах, дийша нах бах. Укх чу багӀаш болаш бола цхьан дийшача саго цхьа моттиг, дий хьона, хьакхайкаяь моттиг хьаалийтал цаьрга. Шо даха а даха, оаш, дий хьона, хьанехк даьр ва, манехк даьр ва, гӀазот ду шоана. Дийша нах-м нах боабе яхаш мишта латт? Дийша нах-м, дий хьона, наха зулам ма де. ХӀаьта Пайхамара деш, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьайна наха хьадеш мегаргдоацар наха дӀа ма де яхаш дола къамаьл кхайкадеш ма латтий. ТӀаккха дийшача нахаца, дий хьона, хьо дог ваьлча, хьо ваг воацаш долаш дола гӀалат, хьай иланца хьадешал тӀехьа хьона Дала цунах бехказло лургьяц. «تهذيب الأسماء واللغات» яхаш цхьа жай да имам Нававе чугулдаь. Берригаш, дий хьона, Пайхамара асхьабаш бувцаргда цар, дий хьона, дахарах лаьца хӀама дувцаргда. ХӀаьта цу асхьаба цӀи дагайоагӀац сона. Цхьа Пайхамара асхьабашха вувцача моттиге хӀаране цар, дий хьона, тхьовра ма аллара, цар истори дувц цар. Цу асхьабах йоах: БархӀазза Элчанца гӀазоте хилар из, йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам. БархӀазза гӀазоте вахар из, йоах. Ши гӀазот дисар цун, йоах. Мишта дисар цун уж, йоах? Дас-нанас пурам ца луш дисар цун уж, йоах. Хьалха ваьнна гӀазоте дӀаводаш вар Даьла Элча ва, Ӏалайхи ссалату вассалам. ГӀазот ва хьогӀ со, вац хьогӀ аьнна шеко дӀаяьлар хьа хӀанз. Хьо цу гӀазоте венначул тӀехьагӀа, дий хьона, йовс мел йий хьона тешам бе. Цу гӀазотех, дий хьона, висар из, йоах, шин гӀазотех, дас-нанас пурам ца даларах. Цу даь-наьна пурам эшаш да цу гӀазоте водача сага. ТӀаккха дас-нанас тахан, дий хьона, ший саг наха шийна зулам де вохийтаргвий, вайна хетаргахьа вохийтаргвац. Тхьовра, дий хьона, ма аллара, из, дий хьона, нана е веннар, масала, йовс мел вахав. Масала, ер йовс мел вахав. Ну, цо бита болаш бола нани, ший йиши, цар къа деций, уж хьанга битаб цо? Тахан царна доал дезаш волаш вола цар вали малув, из ма вий цар доал дезаш вола вали. Царна тӀаэтта, царга харцахьа дари, бакъахьа дари, де хьалха а доаккхаш, дий хьона, харцахьа юха тохаш, нийсонна тӀа дӀанийсбеш, из ма вий. ТӀаккха ваха-ваха цо, дий хьона, тахан ший дегӀ дӀа а денна, Даьла никъ тӀа дӀалу аз аьнна. ХӀа, ер, дий хьона, цо бо, уж хотта ма бий цунга. Цудухьа, дий хьона, йоах вай, хьал моллагӀа волаш вола дийша саг дӀатӀаваха, е хӀама, дий хьона, къайла дица, дий хьона, е хӀама дагадеха цунна, хургва со, хургвац аьнна, дӀаала дийша саг, хье тешаш дийша саг. Цига, дий хьона, тахан вайна юкъе латташ долаш дола хӀамаш, вайна юкъе хила тоам боаца хӀамаш дар, вай кӀезига нах дар чӀоагӀа. Вай кӀезига нах дар. Вай тахан, дий хьона, вӀаший вайл лерхӀам бар, Элчано ма аллара, Ӏалайхи ссалату вассалам: «حسن الخلق نصف الدين». Адамий дегӀах долаш дола эздий гӀулакх ах дин да из, йоах. Ах дин да из. Тахан из хоза гӀулакх вайна юкъе дӀадаьлча, тхьовра, дий хьона, Ӏабдуллас ма аллара, дий хьона, денал цунца дӀадоалаш ваьнна. Цу хозача гӀулакхаца дӀадоала денал. ТӀаккха Дала вайна, дий хьона, хьабенна боккхий Ӏаламнах хилча, Ӏадала доккха шариӀата Ӏилма хилча, цу тӀа, дий хьона, хьехам дӀабе дийша Ӏаламнах хилча, шоай уйланца, шоай хьаькъалашца е, уж, дий хьона, маӀанаш доахаш моттигаш ца ювре бакъахьа хетар сона кегийча наха, дийшача нахаца уж дагабовларе бакъахьа хетар сона. Имам ал-ГӀазалечо йоах, Даьла раьза хилва цунна, шоай, дий хьона, уйланца саго аят дале, хьадис дале, дийша, ший уйланца цо цунах, дий хьона, маӀан хьа а даьккха, сагага хоатта ца хоатташ, укх тайпара да ер аьнна дог тешдаь, цунна, дий хьона, са тӀа дӀанийслу, йоах, доккха долаш дола къинойх дӀалоархӀаргва из, йоах. Кабаир долча къинойх дӀалоархӀаргва из, йоах. Тоба даь, Везан Даьла, гешт де сона аьнна, цо гешт де ца дехаш, Дала гешт дергдолча къинойх дӀалоархӀаргва из, йоах. Цудухьа хӀара адамо ший уйланца, дий хьона, из шариӀат леладе йиш йолаш даларе, вай ди дийха дукха хургьяр. АлхьамдулиллахӀ, Даьла къахетамца, боккхий дунен гӀорбаьнна Ӏаламнах бахийта, цар вайна из никъ Ӏобилла, цу тӀа дӀабаха дийша Ӏаламнах ба вай, наха шоай хьехамаш дӀабеш латташ нах да вай. Цу кегийча нахага, дий хьона, дехар хургдар са, дий хьона. Нагахьа санна, дий хьона, Ӏабдуллахь, дий хьона, ва, Ӏабдуллахьас аьннар бакъ да аз, укхо харцахьа дар аргдац аьнна, укхунга хатта. ХӀаьта, дий хьона, Сайд-Хьусенга хатта, Хьусенга хатта, Мухьаммад-Салихьага хатта, массараш, дий хьона, ший-ший къоабалвеш дийша Ӏалам саг ма хулий, ше цхьа харцахьа хӀама, цхьа, дий хьона, шийна дагадеха далехь, дагаваьнна цо моттигаш, цо, дий хьона, меттавоалавергвар из. Цо цунга, дий хьона, ала дезар аргдар цунга. ТӀаккха хӀанз тахан вай хала вац хилара, дий хьона, иштта къамаьл, дий хьона, дӀа лоацдаь да вай, дувца, дий хьона, укх хьакъехьа, дий хьона, хӀанз мо ца а кхеташ, дуккха ханаш йолаш, хӀаьта дуккха, дий хьона, кхы дукхагӀа дийша Ӏаламнах болаш, из къамаьлаш деш, дий хьона, нийса хургдар вай. АллахӀа ший къахетамца дехар да-кх вай АллахӀага, вай, дий хьона, барт болба цо, ший нийсача наькъа тӀа вай нийсдолда цо. Вай кегий нах ший къахетамца, ший теркама кӀалхара вай дӀа ца доахаш, вай кегий нах, вай дийша нах, вай масса болаш бола нах, хоза, дий хьона, ший дина тӀа вай барт хургболаш болча наькъа тӀа Дала нийсдала товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين. Абу, хьо арахьа деша ваьгӀа, иштта лийнна саг ва, тӀаккха тахан дукха, Микаила белгалдаьккхар-кх из, интернета чу Ӏочубаьле, цхьа шоашта хеттача тайпара цхьа хӀамаш дувц аьнна. Цул совгӀа цхьа мел дола хатар, зулам хьаэттача, цхьа оамал я-кх вайчар шоашта ховра, ца ховра дувцар Ӏочубаьле, цу чу яздаре. ТӀаккха хӀанз из мо дола хӀама,